Nafattentuni Puang Allah Ta'ala siaga dalle anreta, siaga dalle inutta, siaga dalle jokkata, genne-genne. Nafagenne-genne Puang Allah Ta'ala. Makana tu engka tau keponi, dena nulle jokka tapi matarung mopa manre. Matarung minung, berarti cappuni dalle jokkana, nekia dalle anrena, dalle wena, kamopa. Ada orang dena nulle jokka, dena nulle manre diimpus, lancar impuse, magai engka mopa dalle inunna, tapi dalle anrena dena lo tama. Tapi engka metto tau namu impus e siladde toni. Artinya, ye messu, ye tama, messu, ye tama. Artinya, cappu mettoni tu dalle'na koro. Itu sudah natakar Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka tau biasa makkeda, "Sandena de upacce amoremu, dena de to na mate." Maga si muala pacce jokka rekreasi. Sebenarnya ini kalimat ini sebenarnya ku ipalesu ku teppe, bahkan aki namu tegi musti narapi mettoni wettunna. Amatengengnge itu sappa saba. Cenya saba e sappa amatengeng. Tapi saba, amatengengnge nasappa sabana. Ya. Jadi selalu mencari penyebab. Seandainya to tu de najokka kutu rekreasi, mungkin di tempat yang lain. Makanya kita orang beriman itu kita senantiasa berdoa, "Ya Allah, matikanlah saya dalam kebaikan, husnul khatimah." Ya. Iyaro ti elo idi to mateppe'e, nasaba deni risseng tegaki matu. Dan alangkah beruntungnya. Dari malam ketiga takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Al Ustaz Hermanto Arase. Beliau adalah dosen Al Ghazali Watampone, sekaligus beliau adalah Ketua LDNU Kabupaten Bone. Jadi, pas saya tadi bicara-bicara dengan beliau, ternyata sama-sama saya dari Soppeng. Beliau dari Ganra, saya di Desa Barai, Kecamatan Limpo, Kecamatan Maruwawu, Kabupaten Soppeng. Jadi, sama-sama. Cuma lama sih sudah ketemu lagi di Bone. Jadi, alhamdulillah. Jadi, bahkan beliau ini ada hubungan keluarga dari Pak Mandar. Jadi itulah mungkin hikmahnya Allah mempertemukan kita di mana saja. Itu satu hikmah. Jadi, mari kita mendengarkan ceramah takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Alina Al Ustaz Hermanto Arse, SS, MPD. Pada waktu kami silakan. Ya, kasih. Ini asenna almarhum, Di? Bunaya. Bunaya, almarhum. Almarhumah. Almarhumah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala aidan, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fasaddaqa wa aku minas solihin." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Bapak malebbi kemaneng, tomatoakki, Puang Haji, alhamdulillah ada tengah-tengah kita semua. Alena gurutta yang tadi saya bicara-bicara ternyata isi kampung apa, alhamdulillah. Seluruh jamaah masjid, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada malam hari ini, jamaah Masjid Nurul Islam, bil khusus kepada keluarga besar almarhumah Ibu Bunaya yang lewat alena gurutta memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kira-kira ungkapan yang paling pantas kita ucapkan. Sitinaja rifuada narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala napagguruki. Lalenna aya'naro narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Alladzina iza asabathum musibah." Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, qalu, fuadai. Paccinrolai iyaro musibae nasaba inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Tentu kuloki mita iye kalimae biasa-biasa saja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasa-biasa saja. Ya, kudeni pahangi, ya cukup hanya mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ternyata nasang ri gurutta tomatoakki, makkada kalimat inna lillahi sebenarnya itu adalah obat. Pabbura. Asal engka maki pahangi kalimae, musti mantaji pabbura di seseta. Ya, musibah kematian adalah salah satu musibah besar. Marejjing matane ritiwi. Kenapa berat? Karena orang yang kita cintai, orang yang kita sayangi selama ini, nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Sehingga itu berat. Puang Allah Ta'ala napahangi atanna, napagguruki, napaturuki siddi pabbura. Iyanaro kalimat innalillah. Coba kita hayati kalimat ini. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala punnaiki iya maneng. Wa inna ilaihi raji'un, dan suatu ketika nanti kita akan kembali kepadanya. Agar taranna-ranna madeceng gero kalimae. Makkada idi maneng napunnai manekki Puang Allah Ta'ala. Termasuk iyaro nyawata, rota, alena Puang Allah Ta'ala punnai sertifikatna. Ya. Jadi, kapanpun Allah ingin mengambil haknya, maka tidak ada hak kita, dega hakta wedding tolak iyaro. Wa ilaihi raji'un, dan kita akan kembali lisu manekki ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu wanua akhirat. Agaro. Jadi kipahanni pale iyaro kalimae makkedaki, weh. Jangankan almarhumah, inamo idi he, detto nirisseng makkeda, kapan malaikat menjemput kita? Boleh hari ini, boleh besok, boleh lusa. De nirisseng. Itu adalah rahasia Allah. Jadi namo idi e de topa narisseng aleta. Kali alena almarhumah e, siaga umuruna kira-kira almarhumah? Kelahiran 49. Berarti ada sekitar 60-an lebih, 70-an ya? 80-an. Hampir 80. Umur beliau ini hampir 80 tahun. Aro? Yekko yangkalinga iyaro umuruna, ko iya pribadi, sukkuruka kulle rawe ro. Iya. Pak, umuruku makkukkue iya, ya kurang lebih 43 tahun. Nah, tidak ada jaminan makkeda urapi 44 tahun, niga lo jamin. Lewat satu hari saja kita tidak bisa jamin, Bapak Ibu sekalian. Nah, alena tomatoaki hampir 80. Artinya mega ega bonus, mega ega wettu yare ri Puang Allah Ta'ala untuk tambe-tambe decengnge. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Meskipun di dalam sebuah hadis, pura narampe Nabitta makkeda, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umuru'na iya ummakku antara 60, 70. Kuro mega. Di atas 70 kata Nabi itu makurang tu, makurang. Engka tu tapi makurang. Termasuk alena almarhumah, makurang pappada-pada alena. Yetu mega naseng Nabitta 60, 70. Kutu, hati-hati ki kutu. Pada alena gurutta, siaga kira kita mah. 70. Iya ladde. Iya ladde. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. 60, 70. Tapi tidak usah kita terlalu fokus makkeda kira-kira ya matu siaga umurukku. Aja ni pikkiriki, Pak, pura maneng natoro Puang Allah Ta'ala, Pak, iya tu umuru e. Pak, pura natakarni, napattentuni Puang Allah Ta'ala. Siaga dalle anreta, siaga dalle inutta, siaga dalle jokkata, genne-genne. Napagenne-genne Puang Allah Ta'ala. Makana tu engka tau keponi, dena nulle jokka, tapi matarung mopa manre. Matarung minung, berarti cappuni dalle jokkana, nekia dalle anrena, dalle wena, kamopa. Ada orang, dena nulle jokka, dena nulle manre diimpus, lancar impuse, magai, engka mopa dalle inunna, tapi dalle anrena dena lo tama. Tapi engka metto tau namu impus e, siladde toni. Artinya, ye messu, ye tama, messu, ye tama. Artinya, cappu mettoni tu dalle'na koro. Itu sudah natakar Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka tau biasa makkeda, "Sandena de upacce amoremu, dena de to namate." Magasi muala pacce jokka rekreasi. Sebenarnya ini kalimat ini sebenarnya kui palesu ku teppe'e, makkedaki namutegi musti narapi mettoni wettunna. Amatengengnge tu sappa saba. Cennya saba'e sappa amatengeng. Tapi amatengengnge nasappa saba'na. Ya. Jadi selalu mencari penyebab. Seandainya to tu de najokka kutu rekreasi, mungkin di tempat yang lain. Makanya kita orang beriman itu, kita senantiasa berdoa, "Ya Allah, matikanlah saya dalam kebaikan, husnul khatimah." Ya. Iyaro ti yeloi di tomatoa, nasaba deni risseng tegaki matu. Dan alangkah beruntungnya orang yang ketika dia berbuat baik, akkuro yale ya taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Caranya bagaimana? Itu sebenarnya itu peluang kita menjadi husnul khatimah besar. Yang penting ketika kita mau melakukan sesuatu hal, pakessingi niatta. Niatta. Nasaba iyatu niat e mappattentu. Contoh, Loki idi paddare'e, loki lo dare'ta. Pakkantoro'e, loki lo kantoro'e. Guruki lo sikolae. Ya. Paggalungnge dan segala macam. Ketika kita meninggalkan rumah di situ, kutu kuncinna. Caranya bagaimana? Pallempui niatta. Makanya itu tomatoa riolota itu, de tu ga bola mappakko de lego-legona. Ditagareka tu lego-legona koro. Asal bola ju. Kenapa falsafah orang tua kita itu macca ladde tomatoa riolo, tomatoa riolota. Magai yekku messui tauwe pole ri tange'na di bolae. Makkeda tomatoe, sebelum kamu melangkahkan kakimu menginjak tangga, pakessingna dolo niatmu. Tettokko koro yolo, yolona dede ku lego-lego tu. Pallempu niatmu nasaba iyemi tu niat e mappattentu aga iye muruntu akku tu niatmu. Eh, Puang, loka lo mappagguru, Puang. Loka lo maddare, Puang. Loka lo maggalu, Puang. Loka lo kantoroe, Puang. Dan apa-apa saja aktivitas, tapatomporekka, Puang, dalle hallalakku. Na engka upake beribadah, ko idi, Puang, engka to upake panrei keluargaku. Yekku makkoro niatta tomatoakki, ketika kita keluar dari rumah, maka segala aktivitas kita, jokka-jokkata iyero itu adalah ibadah untuk kita. Nah, jadi cennya tu batu sempajangnge ibadah, aja tasalah paham, makkeda sempajang ro ba ibadah, sidekka ibadah, tapi ternyata iyero niat mappattentu. Seorang guru, seorang dosen, ketika dia menulis, namappagurui, na wettunna denna ri bolana makessing iyaro niatna, maka setiap lekukan-lekukan tangannya, maka itu adalah pahala diberikan oleh Allah. Seorang petani, seorang guru, apa namanya, apa, seorang petani, seorang pelaut, yekko makessing niatna najokka, maka setiap ciceng nakka jalana nappeangngi, maka itu pahala untuknya. Ciceng nabbettangi bangkunna, maka itu pahala untuknya. Yekko makessing niat. Kalau kita mati dalam keadaan berangkat seperti itu, maka itu disebut dengan husnul khatimah. Magai makessing niatta ku bola. Makanya itu niat mappattentu. Jangan sampai ka niatta. Pakatu tu kan katon niat majasi, Pak. Iya. Napi lo nolo pasana sai. Mapikkiri di kuburan sai. Niga si mati au di utipu ye. Aro? Jane ro. Orang yang niatnya jelek, keluar dari rumahnya, semua benda-benda yang ada di sekitar itu melaknat dia. Nalaknaki. Makanya tapakessingi niatta manengi. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, kembali. Makanya tidak usah kita pikirkan, makanya iya umurutta bagaimana. Siaga mati umurukku. Tidak usah, Pak. Itu narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Yang perlu kita resah, yang perlu kita merasa was-was, resah dengan kita adalah kira-kira engkanaga persiapatta ketika nanti malaikat menjemput kita, kira-kira engka moki ga siap? Ya. Di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala papparengngerang ri tujunna tau mateppe'e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Aro. Sininna atakku mateppe'e. ولتنظر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Sininna atakku mateppe'e, toko pada riya. ولتنظر, periksalah. Iga diperiksa, tauwe ga diperiksa? Bali bolata ga diperiksa? Anggotata ga diperiksa? Bukan, nafs diri kalian. Ti sibuk burusu tauwe. Maka to tu tau apa kuro? Ti sibuk ni tauwe nasa. De no nasa sempajang iko. Iko. Mana kemapa? Sibuk mengurusi orang lain, tapi dia tidak tahu dirinya seperti apa. Dikubur nanti dalam kubur kita, de nakkutana malaika'e makkeda, "Niga puanna iyaro bali bolamu?" Aro, niga, aga agamana ero bali bolamu? Tidak. Tapi yang ditanyakan itu, niga puammu? Idi mato. Jadi tidak usah kita resah dalam beragama. Pegoni bawang aga iyaro pura napodakki gurutta. Jadi makkeda Allah Ta'ala, "Wal tanzur," dan periksa diri kalian. "Ma qaddamat lighad," apa yang kalian persiapkan menghadap Allah, mangolo ko iya. Engkana ga kira-kira? Ini yang perlu kita resahkan. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira engkana ga kira-kira persiapatta, oh, Ibu? Oh, Ibu. Nah. Detto na tinro tro. Wah, anu, Pak, messoi kapa je. De nulle mette. Iya. Wah, dua tu onro de nulle mette. Siseng messoki, siseng malupuki. Ya. Oh, Ibu. Ya, ya, kana. Kana, kana. Kira-kira persiapan kita bagaimana kira-kira? Tasappani aleta, introspeksi diri. Ro, persiapatta bagaimana? Pak, kira-kira we iya tu, wedding mato tu yang ke-angka aleta to, artinya wedding mato yukuru-kuru aleta maka dia magaga na we iye. To? Magagani atikku, de toga na tasigaru-garu, periksa iyaro atitta, terutama hati, periksa. Nah, kalau hati sakit, kalau hati jelek, susah itu. Masussa. Katu naseng tau makkeda, engka tu to punna sifa naseng SMS. Aga ro SMS? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Katu to mappakoro? Malasa iya. Yekku bali bolana nakenna bala liwe rennu, mappaleppa. Magano? Ero SMS. Senang melihat orang susah. Sebaliknya juga, yekku runtui dalle melli bola, bali bolana oto, alena masussa. SMS ya. Jadi, kalau ada saudara kita yang seperti ini, tapakessingir, tapallempu atitta, malasa ki itu. Malasa ya. Nah. Naenre-enre cedde dalle'na bali toko tappa idi sedding. Tappa massappa, ku cara wedding nana masolang iye. Hai, masolang atinna iye. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini paressani aleta. Seperti apa kita ini? Engka naga. Terutama iya tu naseng Nabitta tomatoakki, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita bekal apa yang terbaik untuk kita dipakai menghadap kepada Allah. Ya. Aga na iyaro naseng Nabitta di dalam sebuah hadis, Rasulullah mengatakan, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, iyaro matti pertama-tama riparessa pole ri seddi ata, ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, as-shalah, sempajatta. Sempajatta. Tapi saya kira kalau di Jalan Biru ini, ya, engka Masjid Nurul Islam. Wah, sangat terkenal di mana-mana. Kada koro jamae, de na kala koro pa lima wettu liwe ruana. Subuh maruato. Pokokna lima wettu, rame terus. Artinya, akku idi jalan biru e, makessing iyaro teppeta ki Puang Allah Ta'ala, ye tona tu ku cedde-cedde makessing-kessing mana dalle'na ta. Baruatu. Agi-agi balu ye tarala. Agi-agi ya asal engka mai yolo tappa tarama lama dunia. Maga Puang Allah Ta'ala mana patuju tauwe. Asa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard." Namenningi naseng Puang Allah Ta'ala siddi kampo pada engka manengngi mateppe. Pole mangolli ko masiji engka manengngi jokka. Ya, nasale maneng balu-baluna, nasale manengngi iyaro aktivitasna jokka masiji suju. Lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, maka Puang Allah Ta'ala de na iya paturungekko. Iyaro pagalli iya pattuju manengngi. Yang penting tudano bawakku tu. Mulolo balumu, iya pappati manengngi pangellie. Aro, iya cenning atinna pangellie. Aro. Apa buktinya? Tere ko Makkah to. Pangaji pole Makkah. Ye kubangi te ku anu de, masijie, tappa natutu maneng iyaro balu-baluna. Nasale maneng, namo no kutu terlambat ko masui tutukekko. Aro. Titani gare perekonomian di kota Makkah. Titani gare barakka'na ku Makkah e. Padahal kuloki mita tanah. Na dena we kala tanah, kala di tanata Indonesia. Sangngino di mana to gagai kue? Do? Aga kira-kira ku Indonesia dia itu. Kamananni, tanahnya luar biasa. Tapi aga pada nakalaki Makkah? Barakka. Iya. Iya bembe e, nasa cerita-cerita ro bembe e, namu batu-batu mi nalepe-lepe macombo mato. Dai, nalepe mi batu. Makin anre ro batu, batu nalepe macombo. Tapi coba gare di ku kampung tahe. Mappar ke bembe ki, tak taro batu ku ri laleng ro. Kalepe ni ya tu. Nampa si minggu maka mate-mate mana, kutu koco. Iya. Kenapa? Nakala barakka ki ku Makkah. Iya. Tapi mudah-mudahan di Jalan Biru ini tuh bisa menjadi percontohan di tempat-tempat lain. Ku betto Jalan Biru ke sana itu, di betto roana ku Pak Bolu. Wah, dan itu si ita itu pengelli messu muttama tau. Nulle makkedaki maga nakera itu semua ada campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iper apa ku jokki ini tu jokka mana kilo masiji. Ketika kita dipanggil oleh Allah atau jokka mana, maka Allah akan menurunkan berkah itu. Itu janji Allah. Cuma biasa kan itu mateppe. Tiattuangi aleta. Makkedai, kulle susika massempajang, majjuma, onrong kasi ujama 2 jang. Iyaro tipake ukuratta. Na iyaro kali-kalinna Puang Allah Ta'ala, de napare kali-kalitta. To, idi tiloki kali-kali. Magatoni. Mabbuko maggalu, maga de mujampangi sempajang, mai sisenna matase pole du. Pole bosi, de gaga. Nalariang lempe, maka mattuang ladde lem. Ini. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu sekalian, sempajatta na yo to pakessing. Kalau salat kita sudah bagus, semuanya akan ikut baik. Nasaba itu sempajangnge mega ladde agguru kutu ri lalenna. Banyak pelajaran bisa kita petik di dalam salat itu. Asal makessing sempajatta. Silaturahim bagus, disiplin, tidak sombong, tidak angkuh. Baik, kutodo sempajakka de kayasa makkeda, aja mu tattongi ko kutu. Pokokna asala idi mariolo tama. Tete kilo manu dah deki makkeda. Yekko he, de nawedding ko monro kutu, Pak, iko, Pak, beca mako. De, tama no, ala konro. Kecuali mange. Pak, de, namu lo tama lo ri bale, ya, imano pale. Ya. Kenapa kita diajarkan di masjid itu untuk tidak membeda-bedakan? Kita ini sama. Ya, kita ini sama. Kecuali engka ko manu, gatti-gatti kamu malobai, ke Pak Bupati, tamaki Puang. Itu namanya, isi tu riaseng appakkeadekeng. Tapi ku to Bone de, tidak usah diajarkan yaseng appakkeadekeng. Nasaba iya to Bone macam appakkeade, lo meni bari paringgerangi. Jadi orang Bone itu menjunjung tinggi namanya ade, akhlak, ade, mappakkeade. Nah, makanya kan tu ceddi pepatah mengatakan, lebbi moi digelli pole ri to Bone daripada ri calowo pole ri Sidenreng Rappangnge. Deto ga to Sidrap kue? Hah? Ada ya? Iya. Ya, kayak pepatah ini. Lebbi moi digelli, dijoro, dijoro ni. Digelli pole ri to Bone, dijoro pole ri to Bone daripada dipalece-palece pole ri to Sidrap e. Magi kira-kira apa ko? Tanrang alusu'na mabbicara tu to Bone, namu macai malusu tu. Saya lama bersama-sama dengan orang Bone di Makassar. Ya. Wissettu to Bone de ku macai. Assalam, dena nisseng mabbasa Indonesia. Macai itu. Tappa mabbasa Ogi ni. Dena nisseng mabbasa Indonesia. Sala macai. Oh, macai, Pak. Dena tate nak bahasa Indonesia, mabbasa Ogi ni. Oh, macai toni tu. Tapi itu pun masih halus. Masih halus. Magi napakkuro, karena memang falsafah asal orang Bone itu, ya ku jokkaki tasi'e. Bajoe, ku menre wae, perhatikan kere. Ya ku noi matu iyaro wae, suru'i wae, engka tu kutu kessi alusu nasalai bombang. Iyana tu yasengnge assalenna to Bone, makessing alusu, kessi alusu, makessing na alusu. Jadi ku engka to Bone Makassara, paranakang, kenya asli tu. Karena orang Bone itu makessing na alusu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya katakan tadi, tidak perlu diajarkan tentang adab orang Bone. Lo mani diparenggerangi nasaba napaham maneng. Nah, ini nih. Jadi sempajatta. Yang kedua, ya, enreki kue. Kue. Ya. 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 Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, alena almarhumah tomatoakki Ibu Bunayya ini, engkaniro bagolo Puang Allah Ta'ala. Nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, sebagai keluarga, aga tugasta ini? De nawedding makkeda mateni ro almarhum, makkeda selesai ni urusatta. Alena tomani siurusu si Puang Allah Ta'ala. De nawedding. Kenapa? Antara orang mati dengan orang yang hidup itu punya relasi, punya hubungan yang erat. Ya. Punya hubungan yang erat. De naweddikki makkeda mateni to mateta ro, mateni to tomatoatta, lalu kemudian kita melupakan semuanya, de nawedding. Kenapa? Nasaba iya tu to matewe setidakna engka dua maladde natajeng. Ya. Pak, itu sana mati almarhumah 2 hari yang lalu ya, hari Jumat. Jadi iya tu to mate, maddupa-rupa apa tu danda kuburu'na. Riwayat mengatakan engka to itanai tellungngesso tellumpenni. Engka to itanai, de metto nitanai, de metto nitanai. Labo bawammi bahasana maneng saba'na Nabitta ero de metto nitanai. Engka tellungngesso. Engka pitung penni. Engka to 40 essona, dena paja ya lesu-lesui. Tanai ro. Jadi bervariasi. Siapa itu? Yang paling banyak lama dipertanyakan itu adalah orang-orang yang punya jabatan. Bahasa itu pemimpin itu, metetta tu itu. Kenapa banyak sekali yang perlu dipertanggungjawabkan? Mega ladde. Makanya inilah gunanya kita bertakziah salah satunya. Ya. Kita bertakziah ini supaya kita datang di sini untuk mendoakan almarhumah. Mudah-mudahan iyaro doa-doata aga yappanreang itu adalah sedekah, bisa memudahkan almarhumah, berkah dari makanan ini, berkah dari doa-doa kita, bisa menjawab segala pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir. Nah, iyaro. Nah, sekarang tugas kita apa ya? Engka dua. Di dalam Al-Quran, enu rampeki makkeda, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas solihin." Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laula akhartani." Makkeda to matewe ri lalenna kuburu'e, "Laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, namennengngi engka wettu cinampe lesu akkilino, tapalesuki Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, manengka loko lisu, loko maga. Fa asaddaqa wa akun minas solihin, pada loki massidekka Puang. Jadi lo massidekka itu to matede, lo lesu massidekka. Ya. Cuma kan ini tidak diterima permintaannya oleh Allah. Nasaba aku mangolo ri Puang Allah Ta'ala, lo lesu. Oleh karena itu, keluarga yang ditinggal, pesan agama kita, assidekkangiwi. Ya, engka anakna, engka eppona, engka silessurenna. Assidekkangi, siagi-siagi engka namacenning atitta. Pamana engka dui natarongakki, yalani mariawae. Pamanya 10 juta, ya, tapi tentu lebih daripada itu. Yalani marippue. Iyaro 10 juta carata massidekka iyaro, jadi dari sidekka ceddi baba siji. Bagewi, pamanya 1 juta ke Masjid Nurul Islam, pamanya. Masjid Sodangnge 100 sebbu, Nurul Ilmi 100 sebbu, Al Hijrah 100 sebbu, Al Muhajiri 50 sebbu. Ya, aga pi? Jokka-jokkaki koro masjid, apa namanya? Letoloki Al Ansar 100 sebbu, jokka siki koro he. Masjid Al Amin 100 sebbu, lekoki Masjid DA Nurul Yakin, jokkaki Nurul Mukarrabin 100 sebbu. Pamega memang ni. Pamega ega tu ya bisa masjid. Pak, engka sekitar 60 masjid itu saya susunkan jadwalnya. Jadi mega ko urusan mega wapala masjid itu. Ya. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapamegai, semakin banyak tempat kita tempati bersedekah, itu semakin baik. Bayangkan, Pak, itulah yang disebut dengan kekuatan sedekah jariah. Bayangkan ku yaro 50 masiji umpamana yonro massidekka ro. Dengan hati ikhlas kita niatkan untuk almarhumah. Bayangkan yaro, lima waktu yaro, setiap orang melakukan kebaikan di masjid itu, massempajang togi, majelis taklim togi, pokoknya engka deceng pigau kuro masijie, tilluttu appalanna ku almarhumah. Makanya itu passabarang na to mate, na lo maneng lesu ku lino, lo mama sidekka. Magai nasaba nite appalanna yaro yasengnge sedekah jariah. Kalau wah, ega patu, ega patu. Aro. Beda kalau salat, beda kalau haji. Beda kalau puasa. Yekku sempajang, puasa, haji, yekku mateni tauwe, sudah terputus pahalanya, dena nalari appalanna. Ya. Paling ka umpamana haji badal, passulle, atau mengganti untuk orang tua kita ini akangngi. Tapi yang diterima itu cuma satu kali saja. Setelah itu selesai. Tapi ku sidekka, selama barang itu ada, masjid itu ada, maka selama itu pula akan mengalir itu sedekah-sedekah. Bahkan engka sidekka yatu liwe luar biasa itu sebenarnya itu. Nasanre gurutta aga ero, sedekah air bor. Yatu air bor itu appalanna yatu, wah, 24 jam mengalir terus. Bayangkan ku mebbuki bor ku masiji e, naka duita koro, pamana kato duita koro, sumbangatta. Napake te majjenne, appalang memenni. Toh? Na tabbolo wae no ri tanae, subur tanah, engka lati koro misoi, nenuttoi, appalatta to. Hah? Nenu bere-bere, appalatto. Nenre iyaro taneng-tanengnge gara-gara iyaro wae jennero, appalatta to. Namaloppo, na engka iyaro daunna iyaro naccubisi bere-bere, appalatto. Haro? Pokokna 24 jam. Yatu appalanna itu sumur itu bore. Makanya, ye kongka lo mabbangun sumur bor di masjid atau di mana saja, akella-kellangi makkeda iya, pattama tokka di ku iya 100 sebbu. Kelle-kellangi pattama tokka 50 sebbu he. 50.000, tapi pahalanya mengalir 24 jam. Pada mata tu kulaleng, ya berat tanata setengah metere, palome bolaleng tauwe. Asala tino, asala kasi to lo bola itu lalengnge. Engka si appalatta. Itu disebut dengan sedekah jariah. Nah, inilah yang kenapa orang mati ingin kembali bersedekah. Ini kekuatannya luar biasa. Satu. Yang kedua terakhir, Bapak Ibu sekalian, Pak Leo, juga tolong tak musim raja-raja kita. Yang kedua, apa yang ditunggu oleh orang yang mati itu adalah doa-doa kita. Padahal doatta. Jaji dena weddikki makkeda, aja ni lo doangi ro, Pak. To mega ma malakna. Makkeda panrita bae ro, aja na lo doangi. De, Rasulullah sendiri, sahabat-sahabat Nabi sendiri, 10 iyaro dijamin masuk surga, Nabitta dijamin masuk surga. Tapi kita masih diperintahkan untuk mengirimkan salawat, mappassalama akki Nabitta sibawa sahabatna. Ini menandakan bahwa siapapun itu, kita butuh doa-doa saudara-saudara kita. Nah, aga na ero perlu doanna? Ko to pura massempajang minimal, ya, Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nah, baca ni. Bahkan rampe-rampe madecetta bawa ri padatta umma selleng, itu adalah doa. Kassinna mana biasa almarhumah wettunna tuo. Ya kujokkaki bolana, depa to namaradde tudangnge messuni tengnge, siba beppa. Rampe-rampe madecetta yatu, itu adalah doa. Makanya tu agamata naccakki kujokkaki massiara kuburu, mappau-pau anu maja, rampe-rampe maja iyaro lalenna kuburue, tau ero. Pakkata tu to jokka massiara kuburu, jokkami maccalla. Aga yaseng? Tuli mabbaca mana naseng, niga yanu itu naseng. Oh ya, oh ya, anu, oh, to sekke e. Iyana naseng wettunna to iye liwe sekke. Niga yatu naseng, to feddara, iyana to. Niga yatu naseng to malampe-lampe jari wettunna to iye, de nawedding. Yekku sisebbu jana, ceddi decenna, yetona tu decenna irampe. Ye. Karena rampe-rampe madecetta tu, itu adalah doa untuk dia. Ya, maksudnya. Makanya ero kujokkaki massiara kuburu, aja tasembarang ti mappau-pau. Ya, lebih baik kita doakan, berzikir kepada Allah. Hanya ini jadi perlu doangi. Apalagi kungka wettutta jokka siara kuburuna atau jokkaki. Karena kenapa? Ternyata orang meninggal itu senang dikunjungi oleh orang-orang yang dia kenal, dia akrab semasa waktu hidup dia di dunia. Engka pona dewa sipoji ladde, engka padakkunrenna, engka aga sannaro ada buranena sipoji ladde. Engka sahaba'na. Jokkaki celle-celle, kenapa? Orang meninggal itu suka dengan pertemuan-pertemuan dikunjungi oleh orang dunia itu. Iyaro to tuoe. Nangkalinga ga ustaz? Mana kade nangkalingai? Nita ga ustaz? Mana kade nitaki? Kenapa? Ruh itu tidak mati. Yang hancur itu adalah jasadnya, tapi ruh itu tetap ada. Iyaro roh, iyaro makkita. Iya kan matane matami, iyaro makkita, itulah ada ruh. Makana tu ku mate tauwe, lengka matanna, lengka docilinna, lengka timunna, lengka ingena, tapi tidak bisa lagi berfungsi. Magai? Deni gaga iyaro anu makkitae. Matae engka, docili engka, tapi deni ro barengkalingae. Maka itulah yang hidup, iyanaro roh. Nitaki marennu. Nangkalinga ga? Manengka Rasulullah menyuruh kita, kuttama ko lalenna kuburu, abbere sellekko. Minimal, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kenapa Nabi menyuruh kita bersalam seperti itu? Nasaba nangkalinga tu tomate. Cuma kan de angkalinga baliki. Pas seandainya to yangkalinga baliki, wah, marajing-rajing tu sedih. "Assalamualaikum ya ahlal kubur," teppasi mappammula mate iyaro 50 taungnge, lettu iyaro silalona mate mette, maka, "Waalaikumsalam," gaga. Pokokna de jaji massiara kubur. Tabbria, tabbusia. Ya. Seandainya yangkalingai. Ya. Tapi, nah, kan natutu docilitta Puang Allah Ta'ala supaya kenapa? Supaya kita bisa bersiarah. Tapi nangkalinga tu, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi jokkaki, ya, siara saya berkuburuna iyaro silessuretta, keluargata, "Ustaz, namu ku bola jaji to. Maga selo jokka lettu mato, cocok di. Bolade lettu mato, jokkaki kuro lettu to, tapi beda, beda, apa namanya? Beda, nah, beda kualitasnya. Toh? Pada umpamana engka, biasa saya sampaikan, engka anakta dua ku Jakarta, sionro koro. Makkeda anakta iyaro pertama, "Ma, de tu sempa tama ri Bone, nasaba de ga cutikku. Takiringka rekenitta." Nakiringenni di 10 juta. Lettu ga? Lettu. Dero nasale kurao, de nakunjungiki. Lettu. Anak kedua, "Ma, etta, Puang, loka lesu ku Bone, fa engka cutikku. Lesu ku di Bone." Napamperettoki dui. Lettu ga? Lettu. Tapi mana yang kita paling sukai? Makkeda tomatoe, "Namuna dega mupamperekka dui, marennu tokka nasaba engka ko lisu kunjungika." Betul? Maka mana yang paling bagus? Iyaro lesue jokka kunjungi tomatoanna. Jokka mita kuburu'na tomatoanna, keluargana. Iya, sama-sama sampai tapi kualitas beda. Sama dengan orang mati, ternyata dia juga senang dikunjungi. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Terlepas ada pendapat juga mengatakan, istilahna, makkeda jabana to jokka, Pak, namu yello doang de to nalettu. Aja nati mangkalinga ero de nalettu, de nalettu. Maka anre gurutta diolo, gurutta Junaid. Ya, nappa guru iyaro makkeda lettu. Eppa sulapa ri gurutta koe. Ke gurutta Junaid ri Bone, tama-tamaki sengka di Wajo, engka gurutta Sade, engka gurutta Yunus Maratang, jokka-jokkaki Belawa, engka gurutta Malik, tamaki Pare-Pare, engka gurutta Pak Baja, lekoki jokka Berru, engka gurutta Ambo Dalle. Lekoki tama Soppeng engka gurutta Daud Ismail. Mattaruki Makassar engka gurutta Harisa, engka gurutta Sanusi Baco. Ya maneng ro wali-walina maneng Puang Allah Ta'ala, engka maneng karamakenna. Na napego maneng iye, baru engka nana nampi 30 tamana masiji e, naloki mangkalinga iyaro. Makkada dena lettu. Ajana tangkalingai. Iya wallinna Puang Allah Ta'ala diajarkan kepada kita gurutta Junaid yang paling dekat, nappa guru iyaro. Ku guru Nauri na makkada, "Ello doangi tomatoammu." Nangka to dena lo melo doa tomatoanna, magi nasaba dena lettu Fatihah. Mana kaje dena lettu. Ku engka mappakurajati me mappangewang. Pa namu mappangewangki mappaccappu meccu bawang. Pa namu angi padangi de toga tu teppe-teppena. Iya, teppa suro bawang ya, kada ku de molo pale mateppe, mate nu kiringa ku ciceng. Ya ku de nalettu le semua ke mappau. Amanang ka tau de ipadangi, na dega nulle mangkalinga ada. Ha. Jana tu mappangewangi nasaba tolo metto ba mappangewang. Dena, dia tidak mencari kebenaran, kilo mettomi ba mappangewang. Ya. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya kira sebagai kesimpulan pada malam hari ini, tomatoakki, alani aggurung ko alena tomatoakki almarhumah, makkeda iyetu amatengnge nyata. Tania belle-belle. Ya, 2 hari, 3 hari yang lalu sempat kita berkomunikasi, deni gaga. Berarti ini kematian betul-betul nyata, bukan hoax. Oleh karena itu, engkani meppaparimenni iyaro aleta, male aggurung. Ya. Ale agguru iyaro matengnge, kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian itu menjadi nasihat untuk kamu. Tajokkaki makane tu nasuroki agamata, kunjokkai acceri to mate, mujokka mita celurina kuburu, mita dilemme, mage supaya mita ko agguru makana, mate tongakki pale loki pattama koro. Semakin sering kita mengunjungi orang sakit, semakin sering kita melihat orang dikuburkan, mudah-mudahan jalan itu engkai tattamba teppe'ta timengngerangi yasengnge amatingeng. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kena paparaka Puang Allah Ta'ala. Namun sebelum saya serahkan kepada alena gurutta, kebetulan aro YouTube Pro, ya, lotto suka seti, Pak, dettona pilkada, lotto kas ka makampanye. Ternyata pilkada. Ya, siapa tahu loki menonton-nonton, jadi ti artis bawa ti tero ti massasa sekali-kali lihat-lihat channelnya Hermanto Arase. Ah, kibukka yaro YouTube, engka tu koro Hermanto Arase. Ah, sisambung yaro Hermanto Arase, engka tu matu coppo koro gambar foto makacce songkokna. Ah, engka tu kiyawana makkeda subscribe. Tettu ni yaro. Maka akan muncul semua acara-acara saya itu sudah ratusan di situ, banyak sekali di situ. Termasuk apa yang saya sampaikan pada malam hari ini bisa nanti juga kita saksikan akan lewat di beranda kita. Asal pura subscribe. Oh, kanimbo yo nukku biasa. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ceramah tausiah yang telah disampaikan oleh Al Ustaz Hermanto Arse, SS, MPD. Mudah-mudahan pesan-pesan beliau ini bermanfaat kepada kita semua dan bisa kita jadikan sebagai motivasi sekaligus untuk meningkatkan kualitas iman dan takwa kita. Dan saya atas nama keluarga almarhumah Ibu Bunaya menyampaikan ucapan terima kasih kepada seluruh hadirin wal hadirat yang sempat hadir pada malam ini. Dan saya tutup dengan mengucapkan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Hermanto.